Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi al-mukhlisin. Amma ba'du, ibadallah, ayyuhal mustami'un wal mustami'at, wal mujtami'un wal mujtami'at. Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Giya man so oras, di tano di midawaga sa mapiya a pamamakin'gan a di manggolalan sii sa giyangkaya station manager a si Engineer Habib Abdul Hamid, balasan o Allah sii sa giyangkoto a panagontaman iyan, nago balasan mambo o Allah giyangkaya manga pagari niyan. Sabap sii sa giyangkoto a di dn kapipinda a giyangkoto a panaman iran, nago panagontaman iran sii ko kapakamoayan ko agama tano a agama Islam, ko taman a pkhagaga iran on. Giyangkaya oras, na giya i so oras a monthly seminar tano. Sii di makanggolalan sii sa giyangkaya station, giyangkaya FM. Oman i isa na aya kadaklan na giyangkoto a katatandang iyan sa matanos a pamamakin'gan. Manga oripn o Allah, giyangkaya oras na isa a miyapikir akn a pndiscuss ko na giyangkaya katharo o Allah sii sa Qur'an. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh dhann. Inna ba'dadh dhanni ithm. Wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Isa a miyapikir akn a pndiscuss akn na giyangkaya katharo o Allah. Ka kagiya aya sabap iyan na sii sa giyangkaya masa tano imanto na miyakadakdakl a mapaparatiyaya, miyakadakdakl a anda ini na mala i panagontaman, miyakadakdakl a mala i panisakay, miyakadakdakl a mala i galbk sii ko kapapadalm iyan sii sa giyangkaya doniya, a aya dn a di niyan galbkn na giyangkoto i kasosoat o Allah, ogaid na di niyan katawan na igira na pkhalandng a giyangkoto a panagontaman iyan. Aya katharo akn ron sa pkhalandng a giyangkoto a panagontaman iyan na adn oto a mananamar, na giyangkoto a kapananamar iyan na miyakatharo sa kiyasabapan sa miyada a giyangkoto a panamar iyan. Adn a mananagontaman a giyangkoto a kapananagontaman iyan na miyakanggalbk sa miyada a giyangkoto a kapananagontaman iyan. Na giyangkoto a anda ini na balas a giyangkoto a pinggalbk iyan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa dn a miyaaloy niyan ago piyakitokawan iyan sii ko manga sahaba niyan na giyangkoto a manga taw a manga muflis. A aya tharoon a muflis na giyangkoto a pkatalingoma sii sa alongan a maori a tanto a mala a giyangkoto a balas a pkiilay ron o Allah a aya bo a sabap a anda ini na giyangkoto a kala a balas na giyangkoto a miyanggalbk iyan, na aya awid on a akal na di niyan pn khakowa a giyangkoto a balas a miyanggalbk iyan na miyalengan dn. Sa aya kiyalengan iyan na miyakatalingoma so pindadawraan iyan na miyakakowa on, miyakatalingoma so piyamaganta iyan na miyakaoma on, miyakatalingoma so pisodi iyan na miyakaoma on, miyakakowa on, na aya mala na miyakatalingoma a giyangkoto a kiyatanaan iyan sa lima a da niyan on mirila na miyakakowa on, minisong sa da a miyalamba a anda ini na amal iyan. Na aya pn a awid on a akal na igira a dato on a giyangkoto a amal o manosiya na anda ini na aya pkibgay niyan sii sa giyangkoto a miyasomansoman iyan, odi na giyangkoto a da on mapd a giyangkoto a anda ini na balas ka a mapiya da on makakowa, na aya miyakowa a giyangkoto a taw na giyangkoto a amal iyan a marata. Giyangkanan a datar anan na aya dn a kadaklan na sabap sii sa giyangkoto a kapkhaolog iyan sii sa giyangkaya pmbtowan sa dhann. Aya inaloy o Allah a tig iyan a ijtanibu kathiran minadh-dhann. Pananggilai niyo a tig iyan so kadaklan sii ko kapanganib. Kapanganib. Giyangkaya kapanganib na igira na adn oto a pganibn ka so pd ka. Khapakay a tig ka o ba bdn giyangkaya pd akn na giraw man aya. O di na o ba bdn giyangkaya pd akn na kataya so btad iyan. Na go poon giyoto i manggolawla, na inisapar oto o agama tano a agama Islam na aya mala na so Allah sa kiyatharoa niyan on sa tig iyan a, "Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann." Hay skano a tig o Allah a miyamaratiyaya, na pananggilai niyo so kadaklan sii ko kapanganib. Inna ba'dadh-dhanni ithm, ka kagiya mataan a so sabaad, so di na so kadaklan sii sa giyangkoto a kapanganib na miyakalala a dosa. Giyangkanan a kiyaaloyasan o Allah sii sa Qur'an, na aya kailangan na so mu'min na kapananggilaan iyan a giyangkoto a kapanganiban iyan sii ko pd iyan. Kailangan na so mu'min na kapananggilaan iyan a giyangkoto a anda ini na da manggolawla o pd iyan o ba niyan on di matharo. O di na o ba niyan mapkhapikir a tig iyan a sii giya na giraw man aya. Ka kagiya go poon oto manggolawla na khapakay a miyapd ka sii sa giyangkoto a manga taw a inaloy o Allah a mala a dosa a khaparoli niyan ko kapakatalingoma niyan sii sa alongan a maori, amay ko di niyan oto mapamangni a rila sii ko Allah. Wala tajassasu. Inaloy pn o Allah a giyangkoto a tig iyan a wala tajassasu. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. O ba kano a tig o Allah, na mana giyangkoto a pitharo o Allah, wala tajassasu. O ba kano a tig iyan di sosorimana. Aya maana na o ba bdn a iska a mu'min, na aya sosorimanan ka na giyangkoto a pd ka. Ino oto? Na di oto khapakay sii ko agama tano a agama Islam. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Na o ba pn a tig o Allah pamaganta o sabaad rkano so sabaad. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan, ka ba kabaya o isa rkano a kakanan iyan sii ko sapo o pagari niyan a miyatay, fakarihtumuh, pakawatan niyo anan a tig o Allah. Giyangkanan a inaloy o Allah na isa a pnanggilaan o mu'min na giyangkoto a kapanganib. Ikadowa, na giyangkoto a anda ini na kasosorimana. Aya ikatlo na giyangkoto a kapamaganta. Tlo anan a inaloy o Allah, ka aya sabap iyan na kagiya so mu'min, odi na so mu'mina, na aya kalilid igira na pkhalandng a giyangkoto a panagontaman iyan sa sii pkhaolog sii sa giyangkoto a tlo. Igira na matitimo a giyangkoto a pira kataw, na aya di iran paganibn na giyangkoto a pagari iran a Muslim. Aya maana na aya iran di panganibn, tig iran na si manga day si giraw na antonaa i btad iyan. Na mada on, na pnoriman iran a giyangkoto a kowan. Na tig iran a ino na panoriman tano o antonaa on i kowan, giraw man aya. Na giyoto na da oto pkhaya o agama tano a agama Islam. Na mapasad, na piyamaganta iran. Na giyangkaya kapamaganta, na inisapar o Allah ka aya timbang iyan na so kakana o manosiya sii sa giyangkoto a sapo o pagari niyan a miyatay. Miyakaisa kon na sii ko masa o Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, na adn a dowa kataw a mama a miyamaganta. Na kagiya ko na mamaganta, na kagiya ko makaoma siran sii ko Abu Bakar, na aya pitharo iyan kiran, aya pitharo a giyangkoto a dowa kataw a mama, pmangni siran sa iplapis iran, na tig o Abu Bakar a kataya so doda i nanggowa kano ron, ka mataan a miyakatapis kano ron man. Ikadowa, anda ini na miyaaloy na so dn so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadowa miyaaloy sa giyangkanan a totol na so dn so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anda ini na kiyanggolawlaan san a giyangkoto a dowa kataw a mama na aya inibgay niyan kiran na doda i a piyakanggowa iyan siran on. Tig iyan a, "Hay Rasulullah, na ino kami ngka pagobay sa doda i?" Na tig iyan a miyakalapis kano man sa giyangkanan a di niyo kapowasa, ka sabap sa piyamaganta iyo so pagari niyo a Muslim, na so kiyapamagantaan iyo ron na giyoto i sabap a anda ini na miyakalapis kano, miyapasad dn a giyangkoto a powasa niyo. Malo tano man oto pamimikiran. Masha Allah. A giyangkoto a datar oto. Na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyakipananggilaan iyan a giyangkanan a karata o kapanganibang ka sii ko pagari ngka. Aya miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Iyyakum adh-dhann, fa inna adh-dhanna akdhabul hadith." Pananggilai niyo so kapanganib. Ka mataan a tig iyan a so kapanganib na kabokhagan anan a totol. Na go poon ka mapd sii sa giyangkoto a manga taw a di mamokhag sa totol iyan, na pananggilai ngka ka kagiya mataan amay ka mapd ka on a matakid a ska na bokhag ka i kapanotol, na miyaolog ka sii sa giyangkoto a manga munafik. Aya inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pd a tig iyan sii ko kitndo sii ko munafik na paganay ron na idha haddatha kadhaba. Igira di manonotolan na kabokhagan. Na giyangkoto a anda ini na munafik na inaloy o Allah so anda ini na siksa iran sii sa alongan a maori. Aya pitharo o Allah na, "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira." Mataan a so manga munafik na sii khatago sii ko pinakamababa ko naraka jahannam. Isa a miyapanotol, na go isa a kiyapmaanai ron na sii khatago so munafik sii ko ampas, sii ko tabla, sii ko naraka jahannam. Na aya masakit on na adn giyangkaya munafik na igira na di siran sambayang, di siran mamowasa, na aya awid on a akal na giyangkoto a kamomonafik iran na tanto dn a anda ini na inibaba siran o Allah ka sii siran khatago sii sa giyangkoto a ampas, tabla sii ko naraka jahannam. Giyangkaya anda ini na kapanganib na adn a kasabapan on na sii ko manosiya. Go poon ka, go poon ska a mu'min, odi na ska a mu'mina, na mapadalm ka sii sa giyangkaya miyaaloy a pat soson, na kailangan na makapananggila ka. Ino oto, na go poon ka di makapananggila, na miyapd ka sii sa giyangkoto a manga taw a anda ini na mapasang i kapanganib, na anda i kaolog ka on, na miyapd ka sii sa giyangkoto a makapaparodi sa anda ini na dosa. Paganay a kitndo, kasabapan sii sa giyangkoto a taw a skaniyan na mapasang i kapanganib, na tazkiyatul mar'i nafsahu. Giyangkoto a kapmbantoga o taw sa ginawa niyan. Na giyangkoto a kapmbantoga o taw sa ginawa niyan. Igira na miyakadakdak na miyakapasapasang i kapamantog sa ginawa a. Anda ini ko na maaneg ko na sakn aki, tig iyan na da man a riya na anak. Sakn na da a lawan akn. Na opama ka aya pmagistoriyaan na so kapasang. Na kaloy ka giyangkoto, kaloy niyan angkoto a kapasang iyan. Ina ko a tig iyan o di kami di ikhlas. Na aya bo di kasiro na sakn. Ka so tig iyan so manga pd akn na langon siro. Na samanoto, na go poon roo ma, go poon ka sa ginawa ngka. Na giyangkoto a kapmbantoga ngka sa ginawa ngka, na isa dn oto a kapkaolog iyan sa di ka di mbaloy a taw a anda ini na mapasang i kapanganib. Odi na so galbk. Aloyn so galbk na tig iyan na da a lawan akn on. Na ka sakn na tig iyan na anda ini na kataya so miyanganggagalbk akn, kataya so miyangakokowan akn, miyangapapasad akn. Na aloyn ka so kurso, na aya na ptharoon iyan na tig iyan a sakn na da a lawan akn a kurso, ka kataya so miyangapapasad akn. Na aloyn ka so anda ini na kapamilya, odi na kabangsa, na aya pagaloyn iyan na tig iyan a sakn man ari na da a lawan akn a maporo i bangsa. Na go poon giyoto i manggolawla, na miyapd ka sii sa giyangkoto a taw a mapasang i kamantogan sa ginawa niyan, na kaolog ka sii sa giyangkoto a taw a mapasang i kapanganib. Ilay tano man sii sa giyangkaya masa tano imanto. Aya na kalilid na mantog niyan a ginawa niyan. Na so kapamilya na mantog niyan so pamilya niyan. Aya karina on na ina man imanto sii sa giyangkaya basa niyo man gawii na pkhailay nga kasosoratan sa reunion. Ha? Manga reunion a pamilya. So Islam na kna ba marata a giyangkanan a kapangndga sii ko bangsa. Ka isosogo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so kapangndga o oman i isa sii sa giyangkoto a bangsa niyan. Na aya marata na giyangkoto a kapakaokit iyan sa kapagagong. Ha? Aya ibarat iyan na miyadn kano sa anda ini na programa, na piyakipagonoran iyo, na piyakipamodi niyo ron a giyangkoto a anda ini na skano a totongan aya. Ha? Ka opama ka adn a di on mapodi na ikararangit a giyangkoto a oman i isa. Na giyangkoto a datar oto, na pd oto sa inisapar o agama tano a agama Islam o ba di nggolawla ka sabap sa giyoto na dosa oto. Sii sa giyangkoto a anda ini na pinggolawla niyan. Na giyangkoto a ini-celebrate iyo sii sa giyangkoto a kapamilya niyo, na dosa pn a inisapar o agama tano a agama Islam. Adn a hadith a miyabatiya akn. Na miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antonaa i pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pd a tig iyan sii ko mapnggolawla sii ko manga omat akn, odi na mapnggolawla o ori, kaori a manga omat akn, na aya maana na sktano odi na so kaoriyan rktano, na pmaloyin siran sa pmbabaloy siran a tig iyan a manga amo ago manga baboy. Aya maana na manga amo ago manga baboy. So manga sahaba niyan na miyangagiraw a tig iran a, "Ya Rasulullah, siran na ipsibot iran so la ilaha illallah?" Na aya miyatharo o Rasulullah na tig iyan a siran na ipsibot iran so la ilaha illallah, ipsibot iran so Muhammad Rasulullah, na di siran sambayang. Samanoto na aya miyasabot roo sa giyangkoto a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a manga taw na manga Muslim siran. Na pmaloyin siran sa pmbabaloy siran na amo ago anda ini na manga baboy. Aya tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a btad iran na pagidida siran, psonor siran sa kapagidida sii sa giyangkoto a paganay a gawii. Odi a tig iyan na pgonor siran. Na aya maana na pgonor siran, no? Na giyangkoto a tig iyan na kapgonor iran na giyoto dn i kapsonor iran. Taman a tig iyan sa pnginom siran sa manga pakabrg sii sa giyangkoto a kagagawii. Na kapitaan siran a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pmbabaloy siran a manga amo ago manga baboy. Aya miyasabot sii sa giyangkanan a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sii anan mapnggolawla sii ko mori a omat iyan. Sii pn anan mapnggolawla sii ko manga omat iyan a siran na kipag-Islam siran. Aya karina on na ipitharo o Rasulullah na siran na sisaksian iran, ipsibot iran so la ilaha illallah, ipsibot iran so Muhammad Rasulullah, na go siran a tig iyan na di siran sambayang. Ogaid na giyangkoto a manga galbk iran, aya galbk iran na pnggonor siran, pmbayoka siran, ha? Sii sa giyangkoto a manga kagagawii, odi na oway na manga dbakan iran, manga kolintang iran na pmasann iran sii sa giyangkoto a kagagawii, na liyo ron na pginom siran sa pakabrg, na kapitaan siran na mimbaloy siran a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a manga amo ago manga baboy, na giyanan na inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kagiya inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sigosigorado dn a mapnggolawla anan, na go sigosigorado dn a anda i na pkatalingoma. Ino oto? Na kagiya sabap sa miyatharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sii rktano, sii sa giyangkaya masa tano imanto, ay dapat na sa giyangkaya kap-reunion. Na oman i isa na mi-reunion na kominowa sa onor na piyakapagonor iyan sa miyababa sa gawii. Na kailangan na kapananggilaan tano anan. Na gomainngka tano ka kagiya piyakaona o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a adn a pmaloyin sii ko manga omat iyan. Na adn a pmaloyin sii ko manga omat iyan na giyoto i btad iran. Na giyanan man a giyangkanan a datar anan na pd anan sii sa giyangkoto a kapmbantoga o oman i isa sa ginawa niyan, odi na kapmbantoga o oman i isa sii ko pamilya niyan, sa aya pkiilay na siran bo i mapiya a taw, aya pkiilay na siran bo i anda ini na manga gs iyan, na go na manga bgr iyan. Aya karina on na ino pkialoy sii sa giyangkoto a onor a giyangkoto a ingaran o taw ka kagiya an khabantog na go an khatoliki a giyangkoto a pangkatan. Na isa nan a anda ini na kailangan na masiyap tano sii sa giyangkaya masa tano imanto. O ba bn na i maptharo ron, na gopoon tano ron mapd, na khapakay a giyangkoto a kiyaptharo ron, na anda ini na mabaloy tano a pd sii sa giyangkoto a manga taw a khaolog sii sa giyangkoto a kapakapnganibiyan. Wal i'jabu biha wa ru'yatu annahu khairun minhum. Anda ini na giyangkoto a tig iyan a taw na skaniyan na mabibilib sa ginawa niyan. Igira na adn a taw a pkabilib sa ginawa niyan, tig iyan a, "Sakn na tanto ako sa mapasa. Sakn na giraw man aya." Apiya pn pkabilib ka sa ginawa ngka na pananggila ingka o ba ngka di matatago. Tig iyan a sakn na miyabilib ako sa ginawa ko a giraw man aya. Di oto mapiya. Wa ru'yatu annahu khairun minhum. Sa aya pn a tig iyan a ilaya niyan sa ginawa niyan na skaniyan bo i mapiya a di so salakaw ron. Sa maana na giyanan, no? Imanto na miyakadakdakl a giyanan i tindg iyan. Tig iyan a, sakn bo ini i mapiya, sakn bo i da lawan iyan, giyangkaya manga pd akn na langon dn a da, kosa-kosa ka. Na di oto mapiya. Kailangan na ska na oway a ilaya ngka sa ginawa ngka na ska bo i mapiya, na kailangan na mapmagitong ka ginawa ngka. Ino miyaaloy o manga sahaba a giyangkoto a tig iyan a, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Pamagitonga niyo a ginawa niyo sii ko onaan pn o da rkano kapamagitonga. Na antonaa i maana oto? Na isa a pmagitongn ka sa ginawa ngka, na amay ko ska na aya ilaya ngka sa ginawa ngka na ska bo i da lawan iyan, ska bo i mapiya, na kailangan mambo na mapmimikiran ka o ay ka na miyanggalbk ka a mapiya, na mapmimikiran ka mambo o ay ka na miyanggalbk ka a marata. Aya maana na di ngka oto di mapakakompira. Kagiya miyabilib ka sa ginawa ngka ka ska bo i mapiya, na pamimikiran angka a ginawa ngka. Na tig ka antonaa manga di miyanggalbk akn a marata. Na anda i kapikiran ka roo, na tig ka na so ba ako mapiya. Ka sabap sa na miyanggalbk akn a marata, a na miyanggolawla ko a di mapiya. Na go poon giyoto i manggolawla ngka, na aya pkhasowa ka, na pkhakobiran ka a giyangkoto a anda ini na karataan ka, na go giyangkoto a karibatan ka. Wa yara nafsahu ala sawabi wa ghayruhu ala al-batil. Sa aya tig iyan a kapkhailaya o taw sa ginawa niyan, na skaniyan bo i korek. Na so salakaw ron na anda ini na ribat. Sii sa giyangkaya masa tano imanto na apiya sii sa social media, na isa ini a awid a akal. Ka kagiya igira na oman i isa na aya pkiilay niyan na giyangkoto a kakokorek o pd iyan. Na igira na pkagiraw antonaa manga di miyasowa giyangkaya manga ulama. Oman i isa na milalawan a siran, ati, miyos so isa na tig iyan na di giyanan khapakay ka haram. Na miyos mambo so isa na tig iyan na katii a so dalil iyan sa kakhapakay niyan. Na adn a pnggiraw mambo a sibilyan a kiyabrgata sa giyangkaya manga ulama. Kna o ba ka khabrgi. Ngkaino? Na aya ilaya ngka na giyangkoto a anda ini na kapiya niyan. Na giyangkoto a kapiya niyan. Aya bgan akn skano ron sa sampolo. Giyangkanan a sigopan. Ha? O adn a manga pasisigopan rkano. Giyangkaya sigopan. Adn ko manga ulama a tig iran a khapakay so sigopan. Ka aya karina on na so sigopan na di mandagang sii sa giyangkaya manga ingd a manga Arab. Giya Saudi Arabia na di kandagangan sa sigopan. Na katii a tig iyan i di kandagangan sa sigopan na kowan na anda ini na Saudi Arabia matatago na Haramain na karina sa khapakay so sigopan. Opama tig iran ka di khapakay, na datar o Tanduay, datar o manga pakabrga, di ron mapndagang. Ka kagiya di khapakay, na ino man, di ron di mandagang so sigopan, na ino ron di mandagang a khapakay. Adn man a tig iyan a di khapakay so sigopan ka haram. Na ska mambo a tig ka, kalibogan ako, antonaa i songan ko sii sa giyangkaya sigopan. Aya tindgan ka, na giyangkoto a somiyapar on, na giyoto i kowaan ka giyangkoto a rk iyan. Aya maana na kagiya inisapar iyan giyoto, na tig ka giya i kowaan ko. Ngkaino? Na inibtad akn sa anda ini na khapakay, na da dosa ngka on sii ko kinitarget ka on. Da dosa ngka on. Opama na apiya pn miyapakay so sigopan, na ognk ka sigopan, na da dosa ngka on. Na aya mala na giyangkoto a kinitarget ka on, na kiyaompiyaan ka a ginawa ngka. Kiyaompiyaan ka a ginawa ngka. Antonaa i sabap? Na aya kiyaompiyai ngka sa ginawa ngka na paganay ron na miniawat ka sa ginawa ngka a giyangkoto a manga paniyakit. A so dn so mimbaal sa sigopan na aya on dn mitharo sa so sigopan na delikado sii ko lawas. Na manoto, inisorat iyan on na so mimbaal ko sigopan na tatagoan iyan a warning. Cigarette smoking smoking is dangerous to your health. Aya maana na inibgay niyan oto a warning a so, a tig iyan, so sigopan na pkabinasa sa lawas. Na kagiya sabap sii sa giyangkoto a anda ini na kinitarget ka on na da ba on dosa. Miyapangawat ka a ginawa ngka sii sa giyangkoto a paniyakit. Miyasipting ka a ginawa ngka. Na apiya pn misakit ka, na di ngka kapangongobaan a ginawa ngka, na di ngka kapangongobaan o manga pamilya ngka. Di siran pkagiray ka ingka ino misakit siya ini ka kagiya mapasang i kapanigopan. Kagiya kiya ino misakit siya ini ka kagiya giraw man aya. Na amay ka anda ini na initarget ka, na da a ba niyan karata, na go miyakakowa ka pn sa balas sii ko Allah ka kagiya piyananggilaan ka oto sii sa giyangkoto a anda ini na kiyaolog iyan sa skaniyan. Na adn a miyakay ron na aya madakl na so da on pakay. Na aya kadidelikado niyan, opama ka di ngka target, na go poon o maolog sa haram. Na katima ka, antonaa ini, pkng ka dn sa bl, na takin o ba bs haram. Giyoto i kadidelikado niyan. Na giyanan i manga ibarat iyan. Aya maana na so piyamakay o sabaad a piyakaharam, odi na inisapar o sabaad a manga ulama na aya kowaan ka, na giyangkoto a anda ini na kinisapar on, ka miyaawat ka a ginawa ngka sii sa giyangkoto a haram, miyaawat ka a ginawa ngka sii sa giyangkoto a kabinasaan, miyaawat ka sa ginawa ngka sii sa giyangkoto a di mapiya, na aya mala, na aya kiyaonotan ka na giyangkoto a sogoan ko agama tano a agama Islam. Giyanan i ibarat iyan. Di ka khabrgi. Ngkaino? Na ska man a mapaparatiyaya na katawan ka o antaa i pagonotan ka. Na kagiya aya awid a akal sii sa giyangkaya masa tano imanto. Na adn a khatoon ka a taw a aya piyangilay niyan sa okit na giyangkoto a na mipakay ron. A na mipakay ron, tig iyan a khapakay aki ka ino bo siya ki oto a piyakay niyan. Na aya dapat na aya kowaan ka na giyangkoto a madakl a da on pakay. Na madakl a so miyapar. Ka kagiya go poon ka oto kowaa, na miyasigurado a miyagontong ka, na go miyagokor ka. Na go poon ka oto kowaa, na miyasigurado a anda ini na kiyababayaan ka o Allah, na go mimbaloy oto a simba a giyangkoto a kinisapar ka on sa ginawa ngka. Fal adamu yurasu su'u dhann al-akharin. Ha? Giyangkanan a tig iyan a anda ini na kapakabilib sa ginawa. Ha? Giyangkanan a kapakabilib sa ginawa, na pd anan a tig iyan sa anda ini na mapakagtaw ka, odi na aya kapngwarisan ka na giyangkoto a karata o kapanganib sii ko salakaw rka. Aya maana na go poon ka mabilib sa ginawa ngka, na ska bo i mapiya, na marata so pd ka. Ska bo i da lawan iyan, na anda ini na so pd ka na da a kipantag iyan. Ska bo i maona, na so pd ka na pagli maori. Samanoto na giyanan i isa a kasabapan sii sa giyangkoto a kapkadn a giyangkoto a kapanganib o Muslim sii sa giyangkoto a kipapantag niyan sii sa giyangkoto a anda ini na paganay niyan a Muslim. Ikadowa, na khabathun nafs wa dha'ful iman wa dha'ful aql wa sallata ash-shaytanu 'alal insan. Giyangkoto a tig iyan a karsik o ginawa. Aya maana na igira a giya ginawa ngka na lalayon dn marsik. So manga katharo ngka na manga rsik. So galbk ka na manga rsik. Antonaa i ibarat a katharo a marsik? Na giyangkoto a aya bo kipkap ka sa ngari ngka na giyangkoto a manga rarata. O di ba anda ini na minindolona ka, na giyangkoto a kinindolonaan ka sii ko minindolonaan ka, na da dn a mapiya a kismbag ka on, ka di ngka di pamasong, di ngka di pamaninta, na giyoto, giyoto mapiya. Na pd oto sii sa giyangkoto a manga rsik a katharo. Pd pn sii sa giyangkoto a manga rsik a katharo na giyangkoto a kababaloy ngka a taw a taliyantaan. Na piyamaganta ka giyangkoto a pd ka. Sii ko salakaw rkaniyan. Aya maana na aya ibarat iyan na miyakatondang kano ago so pd ka na aya piyagistoriya niyo na so pd iyan. Na si polan na giraw man aya, giya i btad iyan, giya i olaola niyan, na igira ko na madakl pn a tig iyan a pnogtolog ko aya ka piyor. Ba tig iyan di piyor. Na di oto mapiya. Ka kagiya apiya pn piyor a giyangkoto a piyanotol ka sii ko karata iyan na da oto pkaya o agama tano a agama Islam. Aya maana dapat na sii sa giyangkoto a Ilaya ngka sii sa giyangkoto a btad o pagari ngka a giyangkoto a waraan iyan, giyangkoto a btad iyan na di mapiya na di khapakay o ba ngka mabaloy a marsik. Ngkaino, na go poon mabaloy a marsik, na anda dn a khapakay a pkalobay a giyangkoto a paratiyaya niyan, pkalobay so anda dn a akal iyan, na kipaar so shaytan sii sa giyangkoto a kanggawian iyan on sa apiya anda dn iyan pkasowa. Aya ikatlo, na adam al-ihtiram arad al-akharin. Giyangkoto a kabaloy o taw a di niyan pagargaan, di niyan pagihtiraman a giyangkoto a kabaya o salakaw ron. Igira na adn oto, datar o kapag-organisasyon. A giyangkoto a organisasyon na igira na adn a pkhatoon ka a mandatory a giyangkoto a tindg iyan. Sa bo sa kabaya iyan, na tig iyan a giyangkai kabaya na o di ka kowan na mimblag ako sa giyangkaya organisasyon. Giyoto khapakay. Ngkaino, na apiya so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kominowa sa musawira iyan. Kominowa sa advice. Ha? Aya karina on sa kominowa sa advice na sii ko kaptidawa sa Badr. Na giyoto so Badr, Badr. Na ikoptidawa siran, na adn a sakataw a sahaba a miniiza sii ko Rasulullah sa giyangkoto a kakadnan iyan. Aya iniiza giyangkoto a sakataw a sahaba na tig iyan a, "Ya Rasulullah, ba giyangkaya kakadnan ka, ba giyangkaya katatagoan rka imanto na ba rka ini iniwahi o Allah a minggolalan sii ko Jibril a sii ka khadn?" Na tig iyan a di. Na tig iyan a aya musawira, na tig iyan, "Hay Rasulullah, mana ba di maparo a giyangkaya," tig iyan, "a kakadnan tano na kakadnan ka na misg ka. Giyangkaya," tig iyan, "a kakadnan ka na inaman ka di ngka maoma giyangkanan a paridi. Na go poon a," tig iyan, "makatidawa tano a makaatras so manga Muslim, na kawat tano sii sa giyangkanan a paridi, na kiyargnan tano sii ko kakowasa ig na go so kaino, amay-amay na aya miyakapeuron na so manga ridoay tano." Aya tig iyan a musawira akn na lepasan ka a giyangkanan a paridi sii ko kadnan ka. Ka apiya tig iyan antonaa i manggolawla, na sktano, na sii tano favor, sktano i makakhapaar sii sa giyangkaya paridi, sii sa giyangkanan a anda ini na kaptidawa sa apiya antonaa i kapkailanganan tano ko ig na go sartang. So kiyanggaroon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a mapiya a musawir. Na kinowa niyan oto. Ino man oto? Nabi, Rasul, a pkatalingoma on so Jibril alayhis salatu wassalam. Ogaid na kominowa sa musawir sii sa giyangkoto a manga inmbna iyan. Na sii rktano igira na maadn rktano a giyangkoto a mandatory a sadn sa kabaya iyan. Na da dn a ba on pkalawan. Sa bo sa rk iyan na da ba on pkaonan. Opama ka miyapresident na tig iyan a, ati sakn i president na plawanan ako niyo. Apiya ribat a giyangkoto a rk iyan na tig iyan a di aki kagiya i-correct. Na apiya i kadakl a giyangkoto a salakaw ron na aya da ko iyan na giyangkoto a rk iyan. Na go poon giyoto i manggolawla o mu'min na miyaadn sa ginawa niyan a giyangkoto a anda ini na kapangni. Ha? Aya maana na kailangan na so taw na sii sa giyangkoto a kipapantag niyan sii ko salakaw ron, na amay ko mapiya a giyangkoto a ptharoon o salakaw ron na makowa niyan. Ka kna oto ba marata. Na aya maana on na sii sa Qur'an na inaloy niyan a giyangkoto a Suratus Shura a kapmomosawira. Na sii pn sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sii ko kiyatidawa sii sa Uhud, ikadowa oto a battle, ha? Battle of Uhud. Na isa a miyaaloy o Allah sii sa Qur'an na tig iyan a, "Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr." Ha? Aya maana na inisogo o Allah sii ko Rasulullah a giyangkoto a kapakipmosawira iyan sii ko manga sahaba niyan. Aya oto a sabap na giyangkoto a kapakipmosawira na giyoto i kapapadalman sii sa giyangkoto a baraka, sii sa giyangkoto a penggolawlaan, nago giyangkoto a penggalebek. Aya ikapat a anda ini na kapkhaadn a giyangkoto a kapanganid sii ko poso o manosiya, sii ko galebek o manosiya, na ittiba' al-hawa. Giyangkoto a kaonoti sii ko baya a ginawa. Giyangkaya baya a ginawa na kailangan na masiyap. Ino oto? Na so baya a ginawa na aya dn a hadap iyan rka na giyangkoto a di mapiya. So baya a ginawa na aya dn a anda ini na pkaantapan iyan rka na giyangkoto a di rka mapiya. So baya a ginawa na aya dn a pakipenggolawlaan iyan rka na giyangkoto a piyakasisingay. So baya a ginawa na aya dn a ipramoding iyan rka na giyangkoto a marata sa kaawat ka sii sa giyangkoto a mapiya. Ino man, adn kon a sakataw a karoma a lalayon tano a mapnotol na pagaloy tano. Ka o ba kalokalo na di kalipatan. Giyangkoto a giyangkoto a mama a awliya na bigan o Allah sa tlo a pangni. A sadn sa pangni niyan na imbgay ron o Allah na go tarimaan iyan. Kagiya ko na makakowa sa tlo a pangni. Na so kiyapakaoma niyan sa walay ka kagiya awliya, na piyanothol iyan sii ki karoma niyan. Aya pitharo iyan na tig iyan a misis, na bigan ako o Allah sa tlo a pangni a sadn sa pangni ko na tarimaan iyan. So kiyan'ga on a giyangkaya karoma niyan. Na antonaa i pitharo iyan? Na tig iyan a mister na bgan ka rakn a isaw anan. Bgan ka rakn anan a isaw. Sa manoto na tlo, na aya kowaan on a giyangkoto a karoma niyan a bai na isa. Tig kon a giyangkoto a awliya, tig iyan a, aya man a giyangkaya pangni na sii rakn bo inibgay, di ka opd. Na ino ka pmangni a? Aya kon a inismbag a giyangkoto a bai na tig iyan a isa na a sawang, odi na isa na a di mapiya a papakain ka sa ginawa ngka a kakakaromai ngka rakn. Na di ngka pkain sa ginawa ngka o ba ako makakowa sii sa giyangkaya pangni ngka. Na so kon so kiyan'ga on a giyangkoto a karoma niyan a mama. Na sabap sa miyasipat iyan sii sa giyangkoto a karoma niyan a bai a kiyararangitan na tig iyan a oway, bgan akn ska on sa isa. Ino sii kon sa Islam, na aya mapiya sii ko mama na malo niyan pmimikiran a giyangkoto a anda ini na tharoon iyan sii ko karoma niyan. Ino oto, na kna o ba langon a anda ini na pnggolawlaan ka na ba ka pnothola sii ki karoma ngka. Ka adn a pnggolawlaan ka a apiya mapiya na sangkaan i karoma ngka. Na amay ka di kailangan o ba ka tokawi i karoma ngka na di dn kailangan o ba ngka on panothola. Datar a giyangkanan a anda ini na sakataw a mama. Kagiya ko na kowan, matharo iyan a kowan a giyangkanan a isaw na antonaa i pangni ngka. Na tig iyan kon a pangni angka sii ko Allah a mbaloy ako a bai, mbaloy ako a babay a mikataitaid a da dn a lawan iyan. Na so kiyan'ga on a giyangkaya karoma niyan na inipamangni niyan sii ko Allah sa mbaloy si karoma niyan a bai a mikataitaid so tiyarima o Allah a giyangkoto a pangni a giyangkoto a bai. Sa manoto na tlo a pangni na miyaosar dn so isaw on sa aya bo dn na dowa. Kagiya ko na makataid a giyangkaya karoma niyan, da dn a lawan iyan a mataid a bai sii sa giyangkoto a oras odi na time a Banu Israil. Sii ko na imiyanggolawla sii ko Banu Israil. Na kagiya ko kowan, makataitaid a babay. Na kagiya ko mibolog, na kiyatagoan sa kagowad ki karoma niyan. Aya pimbanog iyan na mataid a mama. Ha? Aya mambo pimbanog iyan na mataid a mama. Kagiya mataid a babay. Na opama ka sii rktano na khapakay a aya pkhapikiran na tig iyan a ino aka, ino ako, matataman sa giyangkaya karoma ko a kowan. Anda ini na miyaloks, na tomo a mbanog ko so kangoda na datar a. Kagiya miyakangoda, miyakataid. Kagiya ko na kowan. Kagiya ko na giyoto i manggolawla. Na aya ko na siwa giyangkoto a bai na aya ipgonota iyan na manga tataid a mama. Na aya di niyan banogen na manga tataid a mama. Kagiya ko na mibolog dn. Na aya miyanggolawla na giyangkoto a mama na kiyatokawan iyan a giyangkaya karoma niyan a bai a di niyan bs khababayaan na salakaw a di niyan banogen a mama. Salakaw a di niyan panalobaan a mataid a mama. Na miyakaisa ko na alongan na miyakaoma. Na so kiyapakaoma niyan na aya pitharo ni karoma niyan na tig iyan on a pmlai ngka a bai a da a tadm iyan. Ino ka man mimbaloy a miyakataitaid ka sabap rakn? Na kiyatagoan ka rakn sa kagowad. Imanto a tig iyan na kagiya kiyatagoan ka rakn sa kagowad na pangnin akn ko Allah a mbaloy ka a aso a ba dn pphakagbo. So kiyatharo a giyangkoto a mama na mimbaloy a aso si karoma niyan. Mimbaloy a aso. Samanoto, na so pangni niyan na miyadap man so isa on. Aya bo miyalamba on na sasatiman. Kagiya ko na mbaloy a aso si karoma niyan. Na miya-maintain sa walay ka kagiya di pkaonot ka, di pkaonotan ka i aso. Na aya ko na di manggolawla na igira, kowan. Anda ini na pkaonotan i karoma niyan na ba niyan dn pakaloloyot a dila iyan, odi na so tig tano a ba niyan dn kagagboy. Igira ko man a imbagak iyan, na datar oto a ba niyan dn pakaloloyot a dila iyan. Ba da kagbo. Ino oto na kagiya mimbaloy a aso. Sii ko kinibolog iyan. Na giya ko na giyangkoto a manga wata iyan na miyakagiraw siran ko na ama. Skami a kiya tig iyan ko na manga wata kami ngka. Na tanto kami a pkhaya. Aya tig iyan ko na kapkhaya ami na madakl ko manga ginawa iyan a ipnonongka iran rkami a ido. Si ama iyo na mapiya a mama, awliya a mala i paratiyaya. Ogaid na si ina iyo na aso. Ipnonongka rkami a tig iyan o manga ginawa iyan ami si ina ami a aso. Ba ari a tig iyan di maparot a pangni angka sii ko Allah a makandod si ina ami sii ko pakaasal iyan a paganay. Sabap sii sa giyangkoto a da maraw a giyangkoto a karoma niyan a dato. Na da niyan maraw a giyangkoto a manga wata iyan, na minipamangni niyan sii ko Allah, a aya piyamangni niyan na tig iyan a hay Kadnan akn na pangnin akn rka a pakandodan ka a giyangkaya karoma ko sii ko pakaasal iyan. Na miyakandod sii ko pakaasal iyan, na miyalangan mambo so pangni niyan. Samanoto, aya tanto a margn sii sa giyangkoto a datar oto, na da iran kanggonai a giyangkoto a pangni a inibgay ron. Aya sabap a da iran on kanggonai na kagiya aya inonotan iran na so baya a ginawa iran. Na da iran kaonoti so kabaya o Allah, da iran kaonoti so anda ini na inibgay kiran o Allah a mapiya a forsa, mapiya a btad, mapiya a masa. Ka aya bn a pinggolawla iran na giyangkoto a di mapiya a da makabolong sii ko kapiya o kapamilya iran ka ba on dn miyakabinasa. Giyoto i sabap a inaloy anan o Allah sii sa Qur'an. Antonaa i pitharo o Allah sii sa Qur'an? Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Watlu alaihim naba'alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahush shaitanu fakana minal ghawin. Walaw shi'na larafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawah. Famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Panotolan ka kiran a tig iyan, ya Rasulullah, ya Muhammad, so totolan. Antaa oto? Na sii sa giyangkoto a anda ini na mama. Yatlu alayhi ayatina, a inibgay ami ron a tig o Allah so pd ko manga tanda ami. A giyangkoto a inibgay ron o Allah na mapiya. Antonaa oto a ka, antonaa oto a mapiya? Na giyangkoto a tlo a pangni a da dn a anda ini na ba niyan lawan a mapiya, ka kagiya initay na go apiya antonaa oras i kapamangni niyan sii ko Allah na inibgay ron o Allah. Fansalakha minha, na da iwas iyan oto a tig o Allah sa ginawa niyan, odi na da niyan siyapa, da niyan pangontarma. Fa atba'ahush shaitanu fa kanat minal ghawin. Sa aya inonotan iyan a tig iyan na so baya a shaitan a giyoto so baya i karoma niyan. Sa aya mambo a miyanggolawla, fa kanat minal ghawin, na mimbaloy a pkhawiswisan a da a kipantag iyan. Walaw shi'na larafa'nahu biha. Oman a tig o Allah o kabaya ami na iporo ami skaniyan sabap sii sa giyangkoto a pangni niyan a inibgay ami ron. Walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Ogaid a tig iyan na kagiya sabap sa skaniyan na mimbotakad sii ko liyawaw o lopa. Wattaba'a hawahu, ka aya inonotan iyan na so baya a ginawa niyan. Famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath. Na aya kiyasaibaratan iyan a tig iyan na datar a giyangkoto a aso, giyangkoto a karoma, giyangkoto a mama, na mimbaloy a datar a giyangkoto a aso. In tahmil alayhi yalhath, opama a tig o Allah ka pakaonotan ka na ba niyan dn pakaloloyot a dila iyan. Aw tatrukhu yalhath, na opama a tig o Allah o bagakn ka na ska maoto mambo ba niyan dn pakaloloyot a dila iyan. Aya maana na giyanan i resulta o kaonoti sii ko baya a ginawa. Giyangkaya baya a ginawa na inaloy a tig iyan a innan nafsa la ammaratan bis-su'. Mataan a so baya a ginawa na aya isogo iyan rka na giyangkoto a marata. Malo tano man pamimikiran na giyangkoto a awliya. A giyangkoto a awliya na mapaparatiyaya sii ko Allah. Ogaid na aya bo da niyan marn na giyangkoto a baya a ginawa niyan. Na so da niyan on karna na miyaantiyok a giyangkoto a inibgay ron o Allah sii sa giyangkoto a masa niyan. Sa da niyan kanggonai, da iran kanggonai sa mapiya, ka ba iran dn miyaosar sii sa giyangkoto a di mapiya. Na da pn makabolong sii sa giyangkoto a anda ini na kapagintaw iran, ka ba kiran dn miyakabinasa. Ka isa dn a kiyapakabinasa niyan kiran na giyangkoto a anda ini na sii karoma niyan a kiyatagoan sa kagowad sii sa giyangkoto a karoma niyan a dato, ka aya ipmbabanog iyan na giyangkoto a da a lawan iyan a anda ini na matay da mama. Na giyangkoto a anda ini na masa niyan na giyoto na masa oto a piyakasirsik nago piyakasisingay. Na aya mambo a kiyaoriyan on na mimbaloy a aso. Na aya awid a akal na miyakandod sii ko pakaasal iyan na miyalangan a giyangkoto a pangni niyan. Da a kipantag iyan. Sii sa giyangkaya masa tano imanto na isa dn a pagsen tano na so baya a ginawa tano. Ino oto? Na so baya a ginawa na giyanan i pkarn rka. Opama ka soga sa seminar na, tig ka, di ako bo seminar. Ka ino ko seminar, ha? Samanoto na baya a ginawa. Somo ako bo saya ka mas mapiya so saya ka madakl a taw ron na madakl a mipagistorya ta. A di saya bo ako mataro na sii ko ana bgay sa seminar akn o ba, opama na baya a ginawa a anda ini na kailangan a mapgs. Ka giyangkaya masa tano imanto na ino kailay tano, anda ini na so manga seminar, manga masgit, pimbalang a anda ini na di pamagosayn on so agama, na da pkatalima ka anda ini na aya matatago sii na kapamalidit, opama bo aya matatago sii na kapamgay sa ayoda, na makailay tano sa madakl a taw. Ka kagiya aya sabap iyan na oman i isa na aya pmbabanog iyan na giyangkoto a baya a ginawa niyan. Na kagiya anda ini na giyangkaya ayoda a initimotimo tano na matataalik ka sii tano a ipragona sii sa alongan a maori, na giyoto i sabap a da bo pkatalingoma, balasan kano o Allah sa madakl a mapiya, na pangnin tano sii ko Allah a anda ini na pakasoldn tano niyan sii ko sorga iyan, ko oriyan o kapamatay tano, mabaloy tano a aya katarimaa rktano o Allah na kipaparatiyaya tano, mabaloy tano a manga taw a anda ini na aya kapakaoma rktano a giyangkoto a kapatay na mapaparatiyaya tano sii ko Allah. Na aya mala na mabaloy tano a manga taw a sii ko kakewapat tano na kna o ba tano kararangiti o Allah, ka pkhababayaan tano niyan. Pangnin tano sii ko Allah a pakabarakatn iyan rktano a giyangkaya masa tano imanto, na aya mala na pangnin tano sii ko Allah a pakabarakatn iyan sii sa giyangkaya manga pagari tano a kalalmbaan sii sa giyangkaya programa, datar a giyangkaya si Engineer Habib Abdul Hamid. Wa aqulu ma tasma'un, wa aqulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tanto a marayag nago masagogod a giyangkaya kiyapanggaga tano sii sa giyangkaya alim tano. Samanaya na nakapiya kowan, alhamdulillah, so manga pakaiseyosan, so da kano ron kasagogodi na khapakay a ipakaiseyo sii sa giyangkaya alim tano. Na antawaa i magisa sa pakaiseyo? O, manga Muslimat a, na. Ada. Adn khapakay a kowan, adn a opama ibarat, ibarat ko aya, adn a kinowa ko, apiya mangni akn na da niyan rakn bgan. Ikadowa na pmasaan akn na da niyan rakn pmasaan. Ikatlo piyamanto akn, ibarat ko aya, na dosa ko ron bgan. Oway. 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 Giyangkoto a kiyapamanto ron na dosa ko. Sabap sa piyamanto na. Na aya dapat na opama ka pmangnin ka on taman sa pkaokit sa pmasa ka on, aya na kayo din na. Na, di ka dn na kowan na, mano ka mabosa sa na ka on na mapamasa ngka. Anda dn i katglan ka on, odi na anda dn i kapamanto on na miyadosa ka, ka mimaloy ka tito. Oway. Ya. Alhamdulillah, miyakapiyapiya oto, giyoto a pakaiza, giyoto sa samanaya lin na antaa i ba dn, kowan, pakaiza kano, antaa makapan. Na, alim. Na, khatman tano. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafarruqana hadha tafarruqan ma'suman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la taj'al fina wa la ma'ana wa la mahruman wa la matruda. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tada' lana dhanban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la daynan illa qadaytah, wa la maridan illa shafaytah, wa la mayyitan illa rahimtahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.